Prosesu fúnebre mate-isin husi vítima na'in-lima ne'ebé mout iha tasi Banigua, Postu Administrativu Laga, tuir planu sei hala'o tersa-feira, loron 4 fulan Janeiru tinan 2022. Vítima joven na'in-lima ne'ebé mout iha tasi Binagua, Postu Administrativu Laga, Munisípiu Baucau, loron 2 fulan Janeiru tinan 2022, kompostu husi Lindalva de Cristo Pereira Gaio, moris iha loron 20 fulan Marsu tinan 2002, Alexandre Quintiliano de Freitas Gaio, moris iha loron 7 fulan Dezembru tinan 2005, Serafina Marciana Gaio, moris iha loron 5 fulan Fevereiru tinan 1999, Sonia Ermilia Pereira Gaio, moris iha loron 5 fulan Dezembru tinan 2003, Vidigal José da Conceição Gaio, moris iha loron 30 fulan Setembru tinan 2003. Juventude na'in-lima ne'e mesak iha relasaun família besik, mai husi aldeia Lakulela, suku Gurusa, Postu Administrativu Quelicai, Munisípiu Baucau. Tuir informasaun ne'ebé Televizaun Timor Post hetan asesu, ambulánsia ne'ebé tula mate-isin sira to'o iha knua ida-idak iha aldeia Lakulela, besik tuku 6 lokraik. Segunda-feira lokraik, família sira lori mate-isin rai hamutuk iha uma boot nafatin iha aldeia Lakulela, hodi halo serimónia kultura molok haloot iha rate besik knua ne'e, tersa-feira, loron 4 fulan Fevereiru tinan 2022. Reportajen ekipa Televizaun Timor Post.